Jose. Si. Vieš čo čaká? No. I prask kulečníku. Seniora sa posunú. Tak to chcem Raul, vidieť. dober si de... Senior, Si, Rafo? kam šli moji? Pre venku sú? Si. Piče, Jose, toto ma prestáva baviť s tebou. Aj. Jebal som aj takú hru. No dobre, chceš repete? Nechcem už to. S tebou nehrám, ty to máš odrané v krčmách. Nejdu za nic do berečka, pohľa. Ne, tuto v meste, vykradá auto starý. No dobre, na hlavu, pičovina. To sú pledečka. Ukáž mi ruce. Ty kokota. Sorry. Chce, prepáč. Čo robíš? Počkaj, ty kurva. To čo je? Ona šoféruje. To čo je? Ja som oberaný. To ty kokot. To. A ja celý čas na teba vyprávam. A zrazu mi volá Jose. Tyhle chceš, nebo chceš jiný? Ne, to sú ugly. Za chvíľu umrem a on tu má mám tu čakať do piči. A když budete chtít asi umřít, tak si zavolejte jeho, třeba budete čekat dlouho ještě. No. Tieto auta majú dušu, nejak tieto displeje, pičoviny. A povedal som, že hej Dacia, je mi zima, a tá Dacia, že aj mne. Tak to čo je za auto? Pojebaná kokotina. Toto za 85. živote nebolo. By ste boli takový ty plný. To je pravda. No dúfam. Môžeme ísť, majstro, či? Môžeme. Do piči tu sa vás fajči, než robí. Asi to máte hotový, ne? Čo? Odkiaľ by zobral peniaze? Hopa. Jaj, zjebal som sa ze schodu. To je 80 litrov. A koľko sme na tom zarobili? A to nechce? Prede. Piči. Odjebal som kasu. To je piči, dojdu pandle. Mám tu! Dobre, idem do piči. Nie! Jose! Čaká! Čakám na teba. On čo robí? Jose! Do piče, čo robí? Ja tu iba čekám na kamaráta. Já jenom jestli byste se neschovali, protože tady probíhají nějaký akce, tak aby se vám něco nestalo. Jaj, dobre, tak pôjdeme. Ty vole. Čo to bolo? To bola moja Margitka.